Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sonde di psa de dan a bigi kisi fu SLM, a Airbus, saka fu na fosi leisi dya na Sranan nanga libisma di pai fu frei. Bifo den saka na wi Opolanyi presi Johan Adolf Pengel de frei bun lagi abra wi mama foto fu sori taki a doro, a doro, wi e du en. So disi kan de wan nyun bigin gi SLM èn a kan tron wan prenspari broki na ini wi kribisi kontren, bika SLM na wan fu den di no furu di e frei abra wi osean go kon. Ministri Jubithana poti anu skrifi ondro wan dokumenti makandra nanga Qatar, wan fu den gudu kondre, ma owktu nanga Arabische Emiraten fu man meki moro pasi opo fu Sranan go na den sortu kontren dati. Ministri Jubithana fu TCT taki a marki de fu poti anu skrifi ondro winsi dri tenti dokumenti di e seti frei fu plein tori fu a wan presi go na tra presi fu now te leki a kba fu a sidon fu granlanti disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nyan di mu de dyaranti gi libisma ben de wan fu den tori di ben de a tapu talmenti a tapu a Caribbean US miti makandra. A taki 8 fu yuni di psa de drape taki a pusu fu moni ini sani produksi nanga seti sani taki kweki nanga prani tori kan hori stan prenspari. Dati meki a kari Amerkan moniman, bisnisman fu pusu moni na ini prani grontori nanga kweki tori na ini wi kribisi kontren. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.